No, no. Oh, switch the bottom one. You want it to come out. Hey, that's Romanian, bro. Dutchie. Okay, good luck. I'll come back, like, as soon as I can. Okay, we have the final results for the senior men's one hand reach. Third place goes to Bent Jacobsen from Greenland, 5 feet 5 inches with one miss. Bent Jacobsen, pingajugiujoq Greenlandiminngaarluni, 5 feet 5 inches. Second place goes to Andrew Bell from Nunavut. 5 feet 6 inches with two miss. And the first place goes to Matthew Jacobson from Yukon. 5 feet 6 inches with one miss. Both Andrew and Matthew tied the Arctic Winter Games record, which stands at 5 feet 6 inches. Dude, I swear it was the one he was trying after was 4 inches. I don't know. I thought it was probably 5'8", and I went under it, and it was, like, just touching my head. We head out now? Me? He said he's gonna come. Okay. He's gonna come and then he's gonna come back with us 'cause he needs to watch us. I kinda wanna watch the other. I heard that, yeah. You know, he's really good, but he doesn't have a complete stride. He's got, like, crazy reach. He could definitely improve his stride quite a bit. And his strength. Oh, did you get that try? One of you has, yes, I did. Except for, now, you better still try, though. Oh. He's like, "Another try. Another try. Another one." One of you has my pants, by the way. Mine was right by my stomach. Couldn't be. Oh, hold up. No, like, I have, like, I'll do that. Can we do it? Can you do it later? Oh. Just, can you switch later? We gotta go eat and come back. Yeah, boys, let's go. That might be mine too. Yours might be. All right, junior athletes, junior girls, please come over and see Elizabeth, Max, and Michelle. Raise your hand, please. Elizabeth, Max, and Michelle, they're gonna verify that you're here. Junior boys, come see Rebecca. She's gonna verify you're here and get you in order. Joseph. Joseph. Thrasher. Terry. Jen. Jen. Courtney. Alison. Courtney. Alison. Desiree. Evan. Evan. Cruz. Braden. 5'9". This is not 5 feet. Paul. Rio. Zachary. Joshua. Excuse me, what's your name? Joshua. Lila Marie. James. Bear. Jim. Nathan. So the officials are lining them up, making sure they're here. They're gonna let them do a warm-up round, where the athlete will come up and get one attempt to just warm up. This is a 2-foot high kick. Athletes can stand and kick or take an approach. They'll jump off of both feet, bring both feet up towards the target of the ball, keeping their feet parallel and even. They're allowed up to about a 1-inch variation. They're allowed up to a 1 inch or 2.5 centimeter variance on the parallel of their feet, and also a 1 inch or 2.5 centimeter split between their feet. They strike the target with one foot, as long as both feet are pretty much even. They then land with both feet at the same time. They can either stick it or hop around to maintain their balance. Again, as long as both feet are hopping at the same time to maintain their balance. Athletes get three attempts per height, 3 minutes per attempt to try to successfully strike the target correctly. Get down to our final athlete, then that, or each round for our juniors, the ball is raised in 2-inch increments, or about 5 centimeters. Get down to our final athlete. That final athlete can choose how high they want to raise the ball. Listen up, boys. Once we do the warm-up height here, we'll start at 4:30. Once we warm up, I want you guys to scoot all the way back. You're all in jump order. Let's go ahead and get started. It's your warm-up height. Who's first? Joseph Thrasher. I'm sorry, Wayne's first. Come on, guys, who's next? Jens? Yeah. And Devin? Devin? Go, Cruz. All right, our ladies have finished their warm-up height. They've moved it up to the start of competition. Our boys are getting close to the end of their warm-up. Tassa niviarsiartut inuusuttut kissasserneq naammasseqqammerpaat unammillutik kattorninnguit aallartissapput. Taavalu aamma nukappiaqqat kissasserneq naammassiartuaarpaat unamminertillu kattorninnguaq aallartikkiartussallugu. Our junior boys have finished their warm-up. They're gonna set the ball for their starting height and get started for our junior boys 2-foot high kick. Tassa angutit inuusuttuaqqat aamma unamminertik aallartilerpaat massakkut. Isiginnaartuarisi. Okay, this is for real, guys. Good luck. Hej. Takusinnaasatsitut massakkut unamminerit 2-foot high kick juniorini niviarsiaqqani nukappiaqqanilu aallartinneqareerpoq. Massakkut Jens Pavia. Jens Pavia periarnialerpoq. Imaat 2-foot high kickip periarnermut inatsiserivai. Arpaqqaarsinnaapput imaluunniit uninngaannarsinnaapput. Taava ataatikkoorlutit isikkat, neteq qimassavaat, tassami silaannarmukassapput ataatikkoorlutik. Taava ataatsikkut aamma tukissavaat tukigassaq arsaaq nivingasoq. Taava aamma tukkunik ataatsikkutussapput. Soorlu Niels Jumpitut tukuk taamatut toqqusaanngillat ataatsikkut tukkunik nipi ataasiinnaasissaagami. Taava taanna balance nassaarinissaata tungaanut, balance nassaarinissaata tungaanut, periartoq nikerfassooq. Imaluunniit balance nassaariginik aatsaat ingerlaqqissinnaassooq. Taamaasilluni soorlu dommerit qiviaqqaarneqarsinnaallutik, ajunnginnersoq. Pissutigalugu tunnermi, tunnerlukkanik arlaatigut balance nassaarineq ajulerlugu marluutillugu tutsittaqattaarunnaaraanni allortooraanni taanna periarneq atiin ajorami. Imaluunniit aamma atiinnartinneqarneq ajorpoq isikkat assigivallaarinikkit soorlu atuakkakka malillugit 2,5 centimeter missaa ungasinnerugunik imminut atiitinneqarnavianngilaq. Taava imaluunniit aappaa, isikkap aappaa illumininngaanniit qulaaniinnerugini imaluunniit ataaniinnerugini nikingallutik aamma 2,5 centimeter iluanni aamma ajussooq. Taava two foot high kickip oqaluttuassartarivaa. Apeqqutaalluni sumiinnerluni soorlu Kalaallit Nunaat Avannaani Kujattaani imaluunniit Canada sumiiffiani apeqqutaalluni sumiinnerluni isimai assigiinneq ajorput kisianni tamarmik siunertarivaat, piniartoq tikikkiartorini qajartorluni. Qajartornermini nasitteqartarpoq, taanna nasittup taassuma takusinnaagunii pisaqarnersoq imaluunniit naamik. Nunaqqatiminut one foot high kickerluni imaluunniit two foot high kickerluni paasitittarpaat tikikkiartortoq pisaqarnersoq imaluunniit naamik. Soorlu oqarutta one foot high kicki Kalaallit Nunaat Avannaani isumaqartinneqarpoq pisaqarsimasoq. Taava nasittoq taanna two foot high kickerini nunaqqataasut takuginikkit piareersalissapput tikitsoq puisissimagami atortussaq piareersalissavaat. Taava takusinnaagunii kalitaqanngitsoq puisimik taava nunaqqataasut paasissavaat pisaqanngilaq, okay, ajunngilaq. Immaqa pilinikuusaminik arlaannilluunniit nerisassanik allanik piareersalissapput. Taanna aamma massakkut two foot high kickit portussuseq ataaseq periarnernik pingasunik periarfissaqarpoq. Periarneq ataaseq 3 minutsinik piffissaqarluni. Taava nukappiaqqat inuusuttut kissasseramik 1 meter 52 kissassiitigivaat, taava aallartissiitigivaat 1 meter 62. Niviarsiaqqani inuusuttuni, arnani inuusuttuni kissasseramik 1 meter 22 kissassiitigivaat, taava aallartissitigalugu 1 meter 32. Taava massakkut kalaaleq. Attorpaa. Kimi. Massakkut nukappiaqqat 1 meter 68 tukertaqattaarpaat. Ilaasa oqitsunnguamik pissittarput, tukersinera tunnera tamarmi oqitsunnguulluni, sungiusimannittut taamaattarput. Ilaasa misileeqqaattai imaluunniit Massakkut nukappiaqqanik periarteq eqqeraluarlugu tukkami alloratallakkami atiinneqanngilaq, taava aappassaarluni massakkut perialerpoq. Arnani inuusuttuni aamma takuneqarsinnaavoq ilaasa artorsartut portussutsimik, ilaasa oqitsunnguamik pissittartut. Ilaannikkut arnavaraakasiit, ata inuusuttuaraakasiit mikisunnguullutik aamma pissillaqqittukuluusarput. Peqartarpoq aamma idrætsertartut, pissittaartartukujuit inuit pinnguattaannik sungiusarlugit unammisinneqartartut. Teknikkiisigut takuneqarsinnaasarput ilisarnartarpoq pisseriaaseq allaaneq atortaraat. Tassa massakkut aamma nukappiaqqani naggataaq perialerluni siunnersorneqarpoq qanoq iliorineq pitsaanerussanersoq. Siullermik attoraluaramik tunnermini allorartoorami atuutinneqannginnami. Aappassaarnermini siumukajaap pissikkami qummuunngitsoq. Taava taanna attunngitsoorlugu. Massakkut qummut pissikkami oqinnerusumik tukerpaa. Arnani inuusuttuni takuneqarsinnaavoq isikkani qummut tikkoqqatikkamigit soorlu nikerfagaangatta ilisaa. Kisianni siumut putukkut tikkortitsissaagamigit taava portunerusumik eqqoriaasinnaalluni. Aamma niuni siaangatiinnaavillugit pissittarami. Taava grader qummooriarfissaq takunerusarluni. Taava tassiinnartaatut soorlu ilisarnarpoq. Eqaarsaartartuusinnaasoq imaluunniit tamakkuninnga arlaannik pisartoq. Taava inuup pinnguaataani sungiusimannittut periaraanganik seeqquut peqeqqaarlugit qummut tukersisarput. Taava seeqqutit peqikkiarlugit ammut tullutik. Niut siaangatiinnaavinnagu. Ja. Unammisartuni issianerit, unammisartut akornanni issiasut illikarneqarsinnaasarput arpalikorsorfissaq sungiusimasaq nalaatigut arpaqqaarsinnaaniassagami. Taava soorlu saavaqqissaaninngaanniit arpassinnaagaanni imaluunniit saneraaninngaanniit imaluunniit ammalortuusalerluni arpariarluni periarluni. Ii, ala. Tikikkaluarpaa. Qanormaa Anta. Andreas. Yes. Kusanaq. Andreas Johansen. Aappassaaneernermini eqqorpaa. Nalinginnaasarpoq sungiusaasoq aggipallalluni nassuiaakkiartissagaa, nassuiaakkiartortaraa qanittut ileerini pitsaanerpaamik eqqivissanersoq. Ala. Arnani inuusuttuni Alaskaminngaanniit. Oqitsunnguaq. Aamma malugisinnaassavarsi ilaasa isigaannaapput, ilaasa kooqqarrapput. Alerseqarteqarpiarneq ajorpoq quaassinnaagami tunnermini imaluunniit pisseriarnermini. Taava aallartikkaanni kooqqarluni unamminerup nalaanilu peerlugit, taava unamminerup sinnera skuuleqqeqqusaanngilaq isigaannaalluni unammissooq. Ai. Seeqqunik peqikkamigit. Pingajussaarluni attunngitsoorpaa. Ala. Massakkut unammiffigineqartoq eqaarsaartarfik innukkiartuaarpoq. Kisianni nipitilinngillat aamma takusinnaavaa taamaatissaanatik. Uu. Nukappiaqqanik tikinngilaarpaa. Taamaallaat soorlu nipileerfigineqartarpoq eqqorsimagaanni imaluunniit eqqunngitsooraanni pattaallugu. Ai. Perialernermi aamma naatsorsuutigineqakkajuttarput talisiarlugit. Qanoq ungasitsigisuminngaanniit pississanerluni takuniarlugu. Taava taassuma takussisaani niusiaraanni naamakkajuttarami. Tikkuaqqaariarlugu. Ijai. Niviarsiaqqat ingerlarsorput. Oqitsunnguamik pissittarput ilaarakasiit oqitsunnguamillu tukersillutik. Tassa teknikki aalajangersimasukuluuvoq. Inimmi inummit assigiinneq ajorpoq kisianni portusi neriniaraanni teknikki siunnersuutit amerlasuukuluupput atorneqarsinnaapput. Taava misilittakkalli ornipallattarpaat, arlaatigut iluarsisassaqaraangat. Taava sungiusaasulluunniit. Taava taamaasilluni paasinarsiartortarluni qanoq ilaaраanni pitsaanerpaanersoq. Periarneqangajassani tappiaqqani. Niviarsiaqqani periartit ungasilaarakkit taava asserneqalaartarluni nassuiaakiminaalaartippakka qanoq ingerlanersut. Kisianni nuillatsiaraangatta takigaangakkit eqqaalaartassavakka. Taava aajuna oqitsunnguamik Alaskaminngaanniit periartoq pissippoq. Akuerisaaq nukappiaqqani. Nassaat. Siullermeerneq. Tukersinermini isigai naligiinnginnamik. Taava atiitinngilaq. Nukappiaqqani. Tassa niviarsiaqqani periartoq aatsaaginnarpoq niuni siangatiinnaavillit pigami. Taava niumi nukii atornissaat. For the spectators that are just coming in, we're doing the junior boys and girls 2-foot high kick. And they have three attempts per height, 3 minutes per kick. Isiginnaartunut nassuiaavoq massakkut 2-foot high kickertik. Can we hold the applause, please? I don't know if you asked for it. Nipaarsaalaarsinnaasuussi periartussaq massakkut pisartikkamik nipaarsaartuarnissaa. Tassa periartussaq aalajangertaramik inuit pattaallit aallartissanersut imaluunnaamik taava massakkut unammisut marluugamik nukappiaqqallu niviarsiaqqallu. Taava two foot high kickerput. Tassa taanna two foot high kicki piniartup qajarluni, qanoq qajarluni, qajartorluni tikikkiartoruni pisaqarsimanersoq, pisaqarsimannginnersoq, nasittup takusinnaaguniuk pisaqarsimasoq. Two foot high kickissooq, taava nunaqqataasut takugunikkit qaqqajunut arlaanut qaavaniilluni, qaqqajunut arlaanut qaavaniilluni two foot high kickersoq, taava nunaqqataat piareersalissapput puisimik pisaqarsimalluni tikikkiartortussamut. Taava sumiiffinni, sumiiffinnut assigiinneq ajoramik inatsisit soorlu piumasaqaatit, soorlu qanoq ungasitsigisumik isikka avissaaqasinnaanersoq pissuseq nalaani imaluunniit nikingassisai aappaa qulaaniinerunersoq ataaniinerunersoq assigiinngitsunik inatsiseqartaramik taava Arctic Winter Games immikkut inatsisilernikuuvoq nunat tamarmik malitassaanik, unammisut malitassaanik. Tassa taakku marluutillugit pissukkaanni, marluutillugit tukersilluni, marluutillugit tulluni. Taakku pingaarnerpaapput two foot high kickimi. So you'll see some of the athletes, when they kick, they actually do strike the target, but the officials are calling it not good because their feet are not even enough or within a 1-inch tolerance or 5 centimeter tolerance, meaning their feet are not parallel enough or are too far apart. Ima nassuiaappaa periartup nukappiaqqani eqqeraluarlugu kisiat akuerisaanngitsoq isigai imminut ungasippallaarami. Taava akuerisaasinnaasup